Кэччэгэй балыксыт саха остуоруйата Былыыр-былыр оҕонньордоох эмээхсин олорбуттар. Оҕонньор күн аайы туулуур эбит. Бүгүн эмиэ туутун көрөн кэллэ. Балай эрэ элбэх балыгы аҕалбыт. Эмээхсин булду дьаһайар. Бу сырыттахтарына мааны таҥастаах ыалдьыт көтөн түстэ. Бэрт ыраахтан иһэр киһи эбит. Олорон эрэ ону-маны кэпсэппитэ буоллулар. Онтон арай оҕонньор эмээхсинигэр билэр киһи билэр, билбэт киһи өйдөөбөт тылынан этэр: «Мундууруйа, солууруйа, буһаарыйа, собооруйа, хоспооруйа, кистээрийэ». Ыалдьыттара бастаан тугу да өйдөөбөтө. Ол икки ардыгар оҕонньор эмиэ ону-маны кэпсээн аралдьытан кэбистэ. Онтон эмээхсин соботун барытын хоспоххо таһаарда уонна мундутун буһарда. Ыалдьыт аһыы олорон мааҕыҥҥа кистэлэҥ кэпсэтии ис хоһоонун дьэ сэрэйдэ. Ону кэлэйэн аһаабакка тахсан барда. Оҕонньордоох эмээхсин мундуларын, соболорун кэлин бэйэлэрэ сиэбиттэр. Онтон ыла оҕонньор бултуйбат буолбут, кэччэгэйдэриттэн олохторо кэхтибит.